Dapat kinainig niya. Hindi ko hindi yung punya masawa. Center tayo. Center. Wala pa. Swapping effort. Sa'yo. Go! Yun yung schoolboy. Schoolboy. Diyan. Go! Wala pa. Pin. Winner. Marking. Baba nyo konti. Pakitan nyo lang namin sila. Pakitan nyo lang. Go! Close down. Release. Okay na. Release. Go! Hey! Okay na. Go! Wala. Paul, mag-warning ako. Ikot pa. Wala pa. Go! Pin. Winner. Center. Okay na. Baba, konti pa. Bababa mo lang. Pakita mo lang namin sila. Pakita mo pa. Go! Pin. Rohan. Center na lang. Konti usog pa. Okay na. Go! Elbow. Taste. Release. Go! Wala pa. Twist na lang, ikot na lang, kuya Marking, straight na lang. Twist na, konti na lang. Go! Puro konti. Okay na. Go! Twist na lang. Konti pa, wala pa nagaman na ako sila. Hindi pa rin, center tayo. Center, wala. Okay na. Go! Strap. Konti na lang, isang ikot na lang talaga. Ikot pa. Twist. Ayun na. Go! Uy! Pin! Pin na! Copy. Go! Ay! Pin! Rohan. Nakakape. Konti pa. Go! Go! Straight pa. Konti pa, nag-ano pa yun eh. Konti pa. Konti na lang. Go! Nakuha. Yan na. Inusin ko na lang pa. Ayan na. Good. Ipapit pa. Tinawagan! Oh, labas. Elbow. Elbow. Outside. Agoy! Ay. Go! Pa. Center pa. Ayun na lang. Kaya po, straight na lang. Bigay pa. Go! Isa ka na kung video na. Ayun na lang kaya Mark. Go! Action drag. Pin. Marking. Winner. Nakapokus ka kanina sa praise Go! Kaya na-praise ka. Bigat. Binubaran niya lalo eh. Pin. Winner. Go! Copy. Go! Jake, straight pa. Center. Go! Lakas ng hatak. Mas isi-strap. Okay na. Go! Wala pa. Wala pa eh. Go! Semis ako. Ano sa konti pa. Go! Drop. Walang angat, walang tataas ha. Twist. Go! Winner. Winner. Go! Oh! Foul. Race. Go! Wala pa. Pin. Winner. Unahin ko kay Marking. Nakasupinate ka Nakasupinate ka. James. Hindi ko pa i-go yan. Twist. Go! Uy! Wala pa. Unahin kay Marking. Twist. Nakap. Go!